Twa morigererie totware eserekari engiya. Amang'ana aya mwakwanire igoro ya oboremi, oboremi bwaito bogosareka ase eng'encho ya eserekari embe. Bono oroche onye gokoba epresident koegwa obwoyo nagende okonye abaremi, naende goika aa kwababutora kwabeka chibuni kwaburukania amaroba kwaoneria abaremi. Omonto oyio natokonye bori? Oyio hawezi saidia sisi. Oyio na omonto otagete gotokora. Naende natomwa naigwere ngori na His Excellency, bono monya mochange chititle chiria konya mokonya goteba ng'a waziri. His Excellency the sixth incoming president Fred Okengo Matiang'i. Mwake enkobi igo Kenya yarora ng'a abagusii twakorire ki? Twamuire. His Excellency Doctor Fred Matiang'i Nantoma gocha, naende ong'e erongori ndere efamilia, nkonyorunde gocha. Lakini ntagete mbakere mbuya mono abagusii, enchera mwa welcome omwana oria oito gocha. Ekiagera konya abarai bande mbare batebire ng'a ooh Fred tari korwa ng'umbu, Fred tari gocha, Fred nache abanto mbamotageti, bono mbaroche? Na abande baria bare isiko, baria mokobaikera, batebe bache basoe nyomba, morangu noigoire, tobe amo. Enchera eria mwakaribishete Fred, moroche ekero egesaku kere amo naki abanto bande bagokora. Ekero achiete gwamunyora igoro, mborakwaneti buna amagoko abere, ase eng'encho twamokaribishete buya. Igo kobakera ng'a mbuya mono mwensi pi, ase ogokaribisha omwana oito Fred buya, naende totenene abwo abwo, buna twaetete mokaimokia amagoko mogateba nabagusii twamuire, naende ntororo onde mambia naende ogocha goonchoka na goteba ng'a nere otomirwe. Ntwanachete ekauri nabagusii? Igo twakorire, abwo nabo togotenena abwo nabagusii, totere elanguage eywo eyemo, tosabe Nyasaye, ekiagera Nyasaye nere okoimokia. Mambia ende nabo baratokiere buya, tonyore ng'a omwana oito Fred Okengo Matiang'i oretire ekero kia obopresident, ache kobakonya buna abaremi amang'ana aye mwaigure mwachandekire. Eyio tekoba buya? Eh, bono rende ntagete nkwane amange, my brother Elijah na abande Poleni sana, ebahasha eye mbwate naye buna His Excellency Doctor Fred Matiang'i, nabo mbwate chibesa chiaya, mokomoikera rende mwamotebia okong'o na omwana omuya atariereti mandasi nachikia. Ekiagera ntari ng'a namaete omwalimu Elijah, timanyeti ase mwamanyanerete inywete ng'a nere na obwalimu abeire.